Razı olun sizi. Rahmat. Salomat so'za. Rahmat. Ishqilmadimi? Ne rais? Aka, ukasuma. Kudaraya. Maylish. Mayli. Marhamat daroyed. Assalomu alaykum. Assalom. Shuma nazim alimat tinjay so'zi Rahmat. salomatton so'zi. Megum ham rais hamja bo'sha. Rais ho, hamjida. Hech naguftam. Ma boyad budrum. Ne marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. O, alaykum assalom. Rais shuma nazim tinjay salomatton. So'zi tinchi. Rahmat, rahmat. Salomat rais. so'za. Rahmat. Rezinda bo'sh, güzel. Salomat bo'sh, salomat bo'sh aka. Salomat. Shuma nazim so'zi rais. Mesha, shuma tinch so'z. Rahmat, rahmat. Zindagi so'z ko'p ro so'za. Rais, rahmat. Ha, tarazuri. Rahmat, shuma nazim tinjay. Azor boshigirona. Hamu zamini guftagira ku. Amro. Haman taxt kardam o'zi raftaman nishon midam zaminro. Dar kujo hasta? Hey rais jon salomat bo'sh. Salomat bo'sh, salomat Ya bo'sh. joyda giftagim ki hamин замин бисёр замини хубайда. Rahmat rais. Ma dilam shuma pura. Hamин замини хубай барои сохтани хона, hamин ҷо шайда. Фаҳмиди? Ҳозир мерем мебинем, хай? Хай, мерем мебинем як баъд боз омада, баъд хай паго агар тавонед биёед ва маслиҳат мекунем. Ҳама гуфтагира да, гуфтагира. Фаҳм. Инро як гиред, агар шумо ҳами вай розӣ бошед, гап нест. Мо розӣ rais ham Розӣ? замина медидем. Хай розӣ бошед, гап нест. Заминро? Гап нест, гап нест. Заминро мебинед? Хей, рафтем. Ҳамин заминро мерем мебинед, бисёр дар ҷои аҷоиб да. Ма дилам Хурасонтан бузоктан ҳан ака бародар мо ки ваъда додем, ба ваъда мо вафо мекунем. ҳан ҳами уста, ағати уста. шуропасаки буда. ҳан ҳами диди замина. пегинам ҷо қати, ҳамаш ҳами хел, омадагиам хел поён қати, ҳамаш ҳами замин ихта. Rais? Инам ҷо майман? ҳама шайх неми ҷо, ҳама шайхта. Гап нест rais. ма ҳами гуфтум ку, беҳтарин замина барои худут метавон. Раҳмат rais ҷон, раҳмат. Чабиё. Ма 8 сотих не, 16 сотих додагим худта. Rais ятайда. Ятайда. Шере да шер. Ҳен онҷо бояд вай шидеса ку девол. Бо накани амура. Энде rais мо бегона чизи бегона мода лозим не. Ҳами хел рафтаги, анам хел ҳам ба ҳамин поён rais ҷон. Ҳама шайхта. Мерем тамом ма гуфтагиро тайёр мекунам. Мақул шуд охир? Зинда боше Ма rais. гуфтум беҳтарин замина хата метавон. Саломат боше rais ҷон. Обод бошед. Саломат боше. Саломат боше. Ман миннатдор. Мо ман хизматҳои шуморо мекунам. Зинда бош. Marhamat daroyed. Ассалому алайкум. Assalomu alaykum. Апаҷон шумо нарзе. Rahmat. Моро ҳамин раис интизорам. Ha, marhamat daroyed. Раис саломат боше, саломат боше. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шумо нарзе. Соза тинҷи? Акай раис саломатон хубай. Яга соза, ҳол наза. Раҳмат. Шумо нарзе. Соз? Раҳмат. Замин мақул шид? раис ҷон. Ташаккур. Сед фароҳам. Саломат бош. Ҳама тарафа да. Ман аз шумо розӣ раис ҷон. Гап нест. Худо аз шумо розӣ бош. Дилбар. О Дилбар. Lafay rais. ҳаму чойни кабура чойи кабуд карда хӯрем мо. Xo'sh derdingiz. Биё. Биё мо. Marhamat. Раис саломат бош. Раҳмат. Shomade. ин чойни холие? Не, ба чой андоз охи. Чой андозам? О чой андоз. Ман чой навардам. О чой кабута андоз. Кадом? навиштагиам андоз. Тамликам ҳафтафаҳм будаида. Одамои оддӣ. Ҳайдаралӣ чӣ хеле аст ки ҳафтафаҳм аст. Идаи намерӯз дар раис ҷон. нахуд ту пеши ман. Дилбар. О Дилбар биё. Lafay rais. ҳам рафта чой кабуд карда биёвар. чой кабуд ҳамин. Нарезане буд. чой хубае? бисёр раис ҷон чои серангай. чой кабута? Кабутакай. Серанга? Серанга. Давлеста. Ана бародар Ҳайдар. Вой ана нигоҳ кун. Ҳамаи ҳуҷҷатро тахт кардам. Акани раис ҷон. тамошо кун. раис ҷон. баракаи раис ҷон. раис. Як таида раис ҷон. Тамом
همه نقشا میخری ما بسیار میبیان داریم همه بسیار روزادگی رئیس جان تخت گدایی من مینادار زنده شما باشی، زنده باشی. من مینادار زنده باشی. من در جواب جواب شما چای نوشه کارو بود چی؟ سلامت باشه رئیس جان ها؟ سلامت دیگه باشه شما کو هیچ کس دیگر شما رو خلال نمیرسونه رئیس جان تمام تمام خیلی تمام هیچ کس شما خلال نمیرسونه رفته کارتون رو کردن گیرید برای شما چای نوشی بسیار با تمنا رو تمنا دارم چای کبوتی سه مزه ها اما چای بیار چای کبوتر مایلش بیار منم مرحمت رئیس کلیکو یک شده بی رئیس چه کبوتر با چای مزه بده کبوتی یا بام مزه ده بام مزه نه رئیس جان بهترین بشه ده آی رئیسی چای سفید بده کو کانی